kay mantapas posiblemente riki kay megapuerto Chancay nisqanwan chayqa arichikunqa kay diciembre killapi riki watamanqa llamkayta qallaykunqaña chaypi maqtachata riki avanzachkanku ña riki hatu hatun chay gruakunapas chayakaykamun ña riki entonces harinallaña kanqa chaypaq hamunqa presidente chino nichkanku chay harinanpaq kaymataq kay APEC nisqan apakunqa kay Perú suyupi chaykunapi riki presidentekuna hamuspa ariysinqa nispataq nichkanku bien en fin pero mana chayllachu sino queqa chaychiki kay Congatapas riki reactivayman churan Tía María nisqankunata wakiqkunatapas riki a veces Perupiqa llamkachkanchik nispa pero ñam riki llaqta runata lliw dominarunchikña hinaspa kunanqa llapimantapas hurqukamuychikña nispa chay posiblemente rirqa riki mana Boluarte riki pero chaqay proyectos mineroskunapa ñawpaqninpi hinalla kachkan ima sutin chay protestakuna protestakuna hinalla kachkan riki y nichkarqanchik riki wawqillaykuna periodista tapun hinaptin ima ninmi ñuqataq gustawan chifa nispa. En vez de chay chay promociona, a mí me gusta el chifa, en vez de promocionar chay aprovechan marica. Perupiqa kachkan mikuykuna, a pesar que pay andina runa, claro, hacendanapa churinchiki, pero andina runa, este apurimeña, mana promocionanchu, kachkan kay Perú suyupi mikuykuna, pachamanka, pues puka picante, pues este motillano y mondongo, arequipapi, chay rocoto relleno, en fin, Cuscopi el chiri uchu, mikuykuna cuy chactado, ceviche, mana ni chayllatapas promocionanchu, pero piq kachkanmi chay mikuykuna, chayllatapas mikurisun, ari gustawanmi chifa, pero huk mikuychakunapas kachkanmá, chaykunatapas rispaykichikqa mallchaykuwaqchik. Aprovechanman karqa mikuyninchikta promocionaykuwan, pero imanintaq, no, a mí me gusta el chifa. Mama, mama, chifamanta parlaq rirun chinata, llapa imanchikkunapas rantikuq rirun, mana chayllachu asunto wawqillaykuna pallaykuna. Imatas kunan kay Perú suyumanta rantikusunchik, imatas parlakaramun mama Boluarte, asnutas rantikusunchik Chinaman. Chayna wawqillaykuna pallaykuna asnuchayuq kachkankichik, asnuchaykichikta mirachichkaychik, va a haber exportación de carne de burro. Asno aychatas rantiku, mana asnuta sayan, sino asno aychata. Chay machura asnukuna chay hichurchakuna kachkan, paqway machukunaña llamkaynin manaña punchawnin pasawasqanrayku kanñachu, tukurunña, pisiparunña, machuyarunña, chay hichurchakuna rantikusun Chinaman carne de burra. Chaynata nin mama ministra. Mama ministra wawqillaykuna pallaykuna mana cualquierachu, sino ministra de Comercio Exterior y Turismo de Mincetur, mama Elizabeth Galdo. Perú va a exportar carne de burro a China, al país asiático. Gran logro de mama Boluarte. Pero allinmi chin, este, asnuchata rantichakusunchik. Chinakunas gustan chay asnuchata mikuyta, asnu aychata. Asnu aychata mikurunku chay chay wirankuna, atakankuna, ari chaytaqa miqku chay tullunkuna chaykunamanta ruwamunku chay ajinomoto nisqanta puntamanta miqku. Caballopa, asnupa chay tullunmanta ruwanku ajinomotota. Chayta mikuchkanku chay supaykipas ya chay calditos Maggi, sabor pollito, sabor carnecito, sabor pescadito ima saborchakunas kunan rikullamunpas. Pero masqa puntataq karqa carne y pollo, pollo y gallina. Ajinomoto. Imamanta rurasqa chay? Asno aychamanta. Maypi ruranku? Chinapi. Chaymi chay ajinomoto. Aunque huk sutin rikaw, glutamato sutinqa rikaw. Chayta ruwanankupaqsi riki rantikuna kan kay Perú suyuman chayta riki mama Boluarte parlaramun. Asnuykuq kakuchkanmi rantikamusayku. Chayta qamkuna gustasanki mikuyta, hay que vender carne de burro a China. Bueno, ñuqa qhawani tumpa asinapaq hina kaykunata porque Perú suyupi kachkan alpacanchik. kachkan semillas andinas, kachkan papanchik, kachkan tunanchik, kachkan paltakuna. Kachkan chay llapa producto rantikamusayki, pero vamos a exportar carne de burro. Gran logro de mama Boluarte, hombre. Carne de burro. ¿Ah? Y me nin marica papatama, pero chayniku chuñukunapas ay, papa, hay que comer ahí está todo tipo de comida de a base de papa, papa mandamos ahí, cha mikunaykichikpaq. Yachachisaykiku yanukuytapas. Pueden hacer su papa la huancaína, pueden hacer su papa papachakunam kan. Chay narikao chay papa secamanta rurasqakuna mikuykuna. Ay, promocionananta sarapis kachkan, sarata rantikam, trigopis kachkan, rantikam, aunque trigotaqa manam productor trigochu kanchik, pero sara sí. Y kachkan wakiqkunapas ahí tenemos café, cacao, chayta rantikamos ahí. Chayna ninanta vamos a traerte carne de burro. Y ministrapas apurawta rimaron, mama Boluarte kutiramuspa riki niykurun mama ministra. Hemos logrado un gran éxito, vamos a vender carne de burro a China. Qué gran logro. Kaypi nichkan Administración General de Aduanas de China, GACC, y Servicio Nacional Sanidad Agraria del Perú, SENASA. Paykuna riki kay viernes punchawta acuerdo fitosanitaria nisqanta firmaykullanku riki. Imapaq chay asno aycha waklam apanankupaq riki, asno aychachata riki rantikusunchik ñuqanchik chaynaqa. Asnuchayuqkuna carne de burro de exportación wawqillaykuna, pero el Perú va a ser exportador de carne de burro a China. No vamos a exportar granos andinos, no vamos a exportar papas, no vamos a exportar palta, no, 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 vamos a exportar carne de burro wawqillaykuna panillaykuna. Paykuna chaqay nichkani chay asnuchamanta riki yanuspanku ruranku chay ijiaw gelatina, gelatinatapas chay tullumantam ruranku wawqillaykuna, miski miski chay gelatinata rurachkanku, sabor a fresa, sabor a naranjita, pero allinchami chayqa mikuchasun ya chayqa allinmi riki chay gelatinanchik aychanchik tukuchkan chay tullukunapas mana aguantatayachkanichu. Pero qam atakata yanuri, ima atakatapas wallpa ataka, oveja ataka, cabra ataka, asno ataka, caballo ataka, atakantaya nichkayqa, o alpaca ataka, kuchi ataka, o toro o vacapa atakanta yanuri. Achka yakuchapi yanuri, yanucharuy hinaspaqa chaymanta dejachaykuy. Paqarinnintinpaqa tikarunqa wawqichallaypan tikarunqa ayta gelatina. Chaymanta chay gelatina riki wawqillaykuna. Chayman hinaykuy saborizante, fresa, naranja, vainilla, ima saborizante, ya tienes tu gelatina. Kay Huamangapi rantikunku ataka gelatinataqa. Gelatina de patitas nispa rantikunku. Entonces, más o menos chayna, riki, gelatina de burro. Chay paykuna miski mikunku riki. Ahí está wawqillaykuna panillaykuna, gran logro de mama Boluarte. Chayñataq riki, chaynañataq kay mama Boluartetaqa de fiscalía riki Vladimir Cerrón nintinta y Waldemar Cerrón, Vladimir, los dos hermanos Cerrones, Waldemar kachkan congresopi, Vladimirñataq riki pakakuspa. Pero paykunata denunciaykusunchik por organización criminal nispas nichkan fiscalía wawqillaykuna panillaykuna. Chay elección 2021 pi riki paykuna imatay chay ruwarqaku chay qullqikunata riki pakarqarinku chinkarqachinku mana Fujimorillachu chaytaqa ruran, Perú Libre chaytaqa ruran, chay denunciakunapas kachkan chaytaqa rimarqanchik qayna watakunarachumi chay programakunapi pasaqpiraq. Chayta ruraron kay mama Boluarte riki qullqikunata pakakuykusqa empresariokunata chay aportacionninkuna mana rindisqachu cuentata. Empresarioqa riki como cualquier empresario rindillachkanchik cuentata qullqita qusqa. Al final mana rindisqachu cuenta empresariotaqa problemata rurarunku riki. Tú este es un lavado de activos nispa empresario kutiriykullanku. Entonces chaykunamanta riki huk ruraykunapas kachkanchik ya investigación a Perú Libre, a Waldemar Cerrón, Vladimir Cerrón y Mama Boluarte. Mama Balearte Boluarte. Allinmi, allinmi investigachunku, investigachun. Imatañapas takuchakuchunkuya, pero ichaqa terminonpi. Ñuqa kaywan defendichkanichu, pero ichaqa pipas maypas hasta enemiguytapas juicio enjuiciachunkuya, pero terminonpi. Ama llullakunawanqa ya. Tayta Bolo, tayta Castillotam llullakunawan uchku wasiman qaykuykullan como tayta Jesucristota hina. Tayta Jesucristota mana chakatanankupaq imatataq rurarqaku. Primero hapirurqa, primero rantikururqa riki yaw, discipulollan yaw, un Judas sutiyuq. Chaymantaqa presucharurqakuña hinaspa imawantaq acusarqaku manachu llullakunawan testigos falsos nispa manachu chay nichka chay Bibliata leechik señor católico, señor evangélico, señor evangelista, señor pastor, señor ateo. Ta pues igual falsos acusaciones karqa hinaspan chaywan chakatay nispa Señor Jesucristota chakatachirqaku. Igualito está pasando con Castillo, Castillota imaynatataq anki pampachaykuya chay tupachisqaymanta falsos acusación may chay llapa acusación chay rikurimuchun chayta ñuqa suyachkani wawqillaykuna pallaykuna rikuriykamunqa ay sí cierto miki kasqa nisaq ya ñuqapas riki pero mana rikurimunqachu mientras tanto a mí no me gusta la injusticia nisaya mistichapi riki manam ñuqataqa gustawanchu chaykuna wawqillaykuna pallaykuna manam gustawanchu anki pipaqpas anki enemiguypaqpas igual justicia kachun igualpaq ya mana yariki allin runapaqa allin justicia kachun mana allin runapaq ama no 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 wawqillaykuna pallaykuna justicia es justicia allin runapas mana allin runapas igual justiciaman apasqa kayta deben rurasqanman hina. Igual parapas lliwpaqmi chayamun manami parapas akllanchu ya payman ya chayku es malo runa ama chakranman parasaqchu kay lawllanta pasakusaq ninqachu. Manami paraspaq paramunqami purichakun para munasqanta pero manami akllanchu paypa chakranta parasaq paypataq ama payqa kayna wakna ninqachun parapas igualito justicia kachun lliwpaq. Allin runapaq mana allin runapaq pero terminonpi ama llullakunawanqa. Allin mana allin runakunata defendenku llullakunawan. Y allin runakunatañataq acusanku llullakunawan, o sea, ¿qué tal gracia? Mana allin runata defendenku llullawan y allin runatañataq acusanku llullawan. Chaymi chay justicia humana wawqillaykuna. Justicia humana. Chaynata riki chaynallataq guerra de poderes Congreso ñataq wawqillaykuna pallaykuna Tribunal Constitucionalman quejakurun. Kay poder judicialmiki kutiykachin ñuqayku decisionniykuta mana respetaspan instituto Aldo Vázquezta nispa wawqillaykuna pallaykuna quejakurun tribunales kunan solucionan. Tinñataq kunanñataq Junta Nacional Justicia ruegapakuchkan señores tribunales chay sumaq parlachaykuspañay chaytaqa ruwasunchik hay que reprogramar audiencia nispa ruegakullachkan imapi kay guerra de poderes tukurunqa. Imaynanpitaq Inistellotawan Aldo Vázquezta hurquypi aguanakuchkanku chay mama Patricia Benavides chay acusación ama puntaman purinanpaqmiki. Hinaspapas paykuna hawapi kaptinqa paykuna dueño kakunqaku kay Jurado Nacional de Eleccioneswan y Oficina Nacional de Proceso Electoral chay ONPE nisqanwan. Paykuna hinalla Junta Nacionalpi kan hinaptinqa mana atinqakuchu. Ni mama chay Patricia Benavides kutiykachiyta, nitaq Jurado Nacional de Elecciones y ONPE nisqanta dueñoyayta mana atinqakuchu. Chaymi imaynata haykaynata ruraspapas kutiykachisun mama Patricia Benavides ninchikta nispa hikutakuchkanku chaypaqqa Inistello Aldo Vázquez paykunatam hurqunanchik ña huchanta tarirunchikña ya. Chay huchanta riki anki mana hucha huchachu sino simple falta. Chayta paykuna utilizachkanku riki favorninkupaq. Chayna kachkan wawqichallaykuna panichallaykuna imapiya kay tukurunqapas kay mana allin runa congresistakuna chayta aguanakuchkan mana chayllachu paykunata acusachkanku sino astawanqa mana munankuchu wawqillaykuna pallaykuna pipas maypas paykuna tuqpinanta, acusananta. Fiscalía acusayta munan, allá, vamos a hacer nueva ley. Reorganización de la fiscalía. Poder Judicial acusayta munan, igual. Imatapas ruwarusunchik chay ama acusawananchikpaq. Chay policía, chay tayta ima sutin chay wiraqucha, sutinta qunqarunchik mamallay mama. Colchado. Colchado mana, o sea, paykuna favorninpi llamkan, allinmi, esto Colchado hay que defender, pero Colchado qallaykun taqwichakuyta, mama Boluartepa wasinta taqwichakurun, palacio taqwicha, no, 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 hay que votar a Colchado. Ay, vida, wawqillaykuna, pallaykuna, chayna atiysapa, haykapikama justicia divina mejor mañakuykusunchik. Chaynataq riki Boluarte anchay ley de lesa humanidad nisqanmanta rimaspa riki nimurqaña na este Corte Interamericana de Derechos Humanos. Pero paykuna nin riki, mama Boluarte riki nin manam chaytaqa apachimunraqchu Congreso, haykapi apachimunqapas llapa chay prensa mermelerankunapas nin ya chayaptinñachiki qawanqa yachaspan lispanña riki ari o manam ninqapas, pero wawqillaykuna pallaykuna kamaschalla paqarintillansi aprobaykullaptinku chayasqa kay proyecto que archiva delitos lesa humanidad wawqillaykuna pallaykuna. Kaqa documentonpas kachkan cartawan apachisqaku, pero mama Boluarte nin manam chayamunraqchu, chaymi manaraq imatapas niniraqchu, chayraq chayamuptinchik imallatapas nisunchik. Llullakunankupaqa maqtacham wawqillaykuna panchallaykuna. Qayna punchawmi chaynata riki nin, manaraqmi chay legislativo chayachimunraqchu, chayachimutinñachik qawasaq nispa riki, porque kay 5 de julio nisqanta pero cartaq chayasqaña. Alejandro Soto mandasqaña. Pero payqa qayna punchaw rimaspa nin, no, todavía no llega. Chayamuptinñachik qawasaqpas, observasaqpas, manapas. Pakanakunankupaqqa maqtacham. Justiciakunapi chay papelkuna pakanankupaqpas maqtacham. Maqta chay demonio puntasqan runakuna kaykuna. Chayna rimasqa. Pero chaynamá, chaynataq riki chaynallataq a malas caras, ima ninmi chay, a mal tiempo buena cara nichu. Kay mana allin runakunata dejasunchikña hinaspanchik huk rimaykunaman yaykullasunchik wawqillaykuna. Chay pandemia nisqanpim rimarqanchik, ari ñuqa yuyachkani chay robot kipi nisqanmanta. Chay kipi nisqantamiki kay wiraqucha amawta Walter Velázquez ruwarurqa riki simplemente kay wischusqa llapa chay artefactos productos electrónicos nisqanmanta. Mana payqa rantimurqachu chay llapa piecachankunatapas musuqtachu riki, sino wischusqamanta, ¿no? Es un kipi, kay robot kipi es un robot reciclado hecho de chatarra, wawqillaykuna pallaykuna, hecho de chatarra.